Kapangni Takhuk Bosom ang थांनाय 27 तारिख 6 मास 2026 साल मारियाव खरगसा Takhuk Pijush Deborma Binimum bo angka 10 Kulai Sampahawar ADC constituency ni under tai 26 Asnabari assembly constituency ni bo under bini coming Purba Tampasora ADC village Batimujan coming ni bini mungi to Pijush nukungo besar khorok nei sajak khoroksa sajala khoroksa borong tei no tai bihi khoroksa no tei nukung chikon sakhai tongmani bini arongsa bohok ni bemar engai bisik burhai rombai bothangarok lai tongkha ke nukungo ja rangpusa khokjak khone aji mane dogan bo chikon sari chalai tongmani ke nukungni malmata abahikino ritan manoko mungsa gerikha tai sarkarne hoite kaisa nok khumsa manjamani bo obo rangpaikha mungsa palmalia lukorong thani chuba chuda kya singmana hnai Takhuk Pijush Deborma chini kok tv ang sakbai thangno ringai kokna phunongmani yagulo o koktomono ang awai mungrika joto hastini nugnai sinai seikereng kokthai kereng buidi giti genang bororokno o koktomono yakhono loglogino chini 10 Kulai Sampahawani MDC borongmona Rajeshwar Deborma tai chini khasuksa Takhuk Tulashikhor Agri Block ni BSc Vice Chairman Sutamber Deborma borok ani o mangklino nugui ba o koktumano nugui Takhuk Pijush Deborma no khairok jagoi borok ja mantui borok bo subo phajaka tai MDC borongmona Rajeshwar Deborma subaka tai chini khasuksa Takhuk Sutamber Deborma bobo subo jaka bo thasingono phai subo phayo yaba borok subo mani ang video footage mono nuglia yaba ani mokol buskangno obahkai bo subo phaika angno bono tui phaiga ro Takhuk Pijush ni sa khamyo yang nukmanaro Takhuk Pijush sa khamya herokjar angmiya khorobo bono phai khorne 11 jora bono nailangkha morglangkha tai Takhuk ko phai ang bono mai isa samung bono ri phaiga mai dai kabangma bini nok ni Takhuk ko robo abai kana samung ro phaiga bono mai ro ngang tai boto tai puno mani bo tai miya sotai samosa ganang mosa kolom berma kolom ini jira mosla kolom obahai ro sai miya bo gangke bosuru saimano asikon kolte nola ma aromo suru khlai chanang simi ro ko obai keno khopsa sokono mai kaham becha sitok hunai bono ang phai kasu ro te bono khaika ya ang bono ani bekha bai rina musung tongo rang puisa ro ang bono rimaya ani bo rang puisa kere ni bage bonang rang puisa ro ek tega bonang subai maya tobo ang subai maya kono ani news channel ni madhyame lokorok nugui bono khairok goi bono subato ni kono ani bisinti kono subato naya bono phunugui tongo tai mau manka te kaisa sanamu suma hamke जों जे 27 तारिखो एडमिशन खालाय माने आं जे सागवायथन फायो दिनो दिनै yang Takhuk Pijush no yawa admission खालायगा 27 तारिख याबा मिया थांगा 28 तारिख सानडे तिनि फन्तो तासुजो तै डॉक्टर फाय सफायाको ओ डॉक्टर न रुतो बकारि मायांगै दं हाबो बुजागा बतो आं बिनि बागै तामु तामु खायका बा आं खायदा मानखा खायदा मायांखा अबनो बिनि फटो संखानालेनो बनो साव साव सुबाखा बिनि फटो बखाना जे आं सिमिं सामो बाया जारा सुबा सुमाननाय सा खामियानो सा खामदोने रां हरनाय बरलनि साव साव हरबो ताबो बनो सायखनावनो सा खामिया तो दैफानो ननो सा खामिनि जरावनो सुसुबाखा केबो खरचस
Belai kena tambah sini naik tong Takhuk ni Takhuk tu tu pop TV naik tong ero mungkin sekarang mas hakak ko kok no ano Chuba sini ang satas kari ro pop itu dan ke hak khamya sini pop TV ori mani atas kari ko sini forum ganan NDC Rajeshwar development bo bini mantai Chuba phega ra te bopus kang te busuk akok mano abu bori nani do hazak no nungkai te sini forum ganan Tulashikhor block ni Vice-Chairman Sutamber development bobo mantai bobo hasingon hari withong pai nungkai te je nai ni tongai ro anu ko kharo gaji ane motor nangko an zibi sakam no gane treatment kajang ni nango sokok kutu ko Chuba badi Chuba mo kai dela amma lo ko ma nasma ani ko